Mu kha si le si Sailo nu kha meeting ah van vei ṭhan ta cu amah kha dir hmasa ding ka ti nain kan lak tin kan i chawng ko hna lai. Kha si ahcun atu i kei kan cawnpiakmi hna tete hi nan rak ruah theng lem lomi neglect zei kan rel lem ṭung lo i a rak herh tukmi lawngte a si. A hmang thiam cah cun sui lungvar lawngte poi lo cu a ti kal tak ah khin cun nangmah lila kha behci lei ah khan na ṭhang cuahmah la tinak. Cucaah kan hmurka zeipaoh i ralrin kan hauhnak in kan tuah kan ser chun nitlak caan kan hmannak a biapi tuk. Kha ka zul ta u. Na zohmi vialte hi teo thlaici na rawn a si. Na ngeihmi vialte hi a lenglei thlaici na rawn a si. Na chimmi vialte thlaici na vorh a si. A keu hrimhrim lai i nangmah bak nih na zun caan a phan lai. A biapi tuk hika zawn te hi. Cucaah cun hika kan thlaici kan tuhmi ralring cang usih law khoi nan pawngmi cio kha bia van ruah rih ko hna mitkuh lonak dingah nan i zoh ma pahnih cio hi hnu cu van i teu theitlai zun awkah na duhmi thlaici ṭha lawnglawng va tuh cang. Na hmurka i ralring. Biapi tuk la. Man la ta ko ca. Nangmah nih van peh ta. Sin si kan van i chawng ko la mu. Ṭha tuk ai kha si ahcun hi holh lei kap i research tuahmi hna nih an van tuah tikah kan holhmi vialte an rak rel dih le kha hi kan rawl ei hlan ah ka chim ko kha a herh lomi kan rak chim tam ning hi Kal thluahmah ko cu. Kanmah ngandamnak ca zongah a kir lo. Kan lunglawmhtertu zong a si lo. Cucaah nan fale he bia nan i ruah tiang zongah a biapi tuk cang lai hika te. Na fale caah khingrit man a chawnh maw, a khingrit neih ciami dah na va phoih piak ti kha kan hmurka hin a rak um dih cang cu. Hika hin ka chim bantukin million million pi kan rak chim cangmi ah khan mah nu le va hna hi ka dawt kan dawt tuk rak i ti lengmang si law ṭhen le hmal le sik le ṭhiat cu um la lo hme cu. Tehte ka van khang rih la maw? Hi kei cu kan nupa te hin si ka dawt ka ti le dawt kan i cuh le keimah nih kan dawt deuh ti tu khi kan i cuh ko. Upa pi kan sin a herh lo cu a kan ti nak khin a rak herh ngai cu. Kha zoh u law keimah nih ka dawt ka ti tikah a theitu amah zong ai lawm i a kotu keimah zong nih thluachuah ka co. Kan pawng ummi kan fale pathum hi an rak i lawm tuk. Ka fanu le nih ka pa pasal kan neih tikah nangmah bantuk nupi dawmi pasal te kan duh ve ti an ti le ka fale thlacam ko u Bawipa nan pek ko hna la tiah ka ti. Kha nanmah Nutung patung zong fale zong van i hal cio hnik u. Hringtu nu le hna, na fapa nupi dingah nangmah nu bantuk nupi hi ṭhi sel na duh maw? Kan hmak tla thluahmah ko cu kha. Kanmah nak ṭha tu ṭhi seh ti lengmang kan duh caw. Kha cah khan tu ka chimmi cu sik le mawhchiat lei lawng si loin a luan cangmi ah kha vialte na tlolh cangmi kha a tang rihmi na nunnak tal ah cun tlolh ti hlah ti hi a phi kan chuah duh bikmi cu si. Tuzan kong ka chim rih lai. Tuzan ah chungkhar tling tein ra u. nan rak i hliammi vialte chungkhar kutsih bu tein thlacam i Thiang Thlarau sawm in Thiang Thlarau mei in kan khangh hna lai. A hnawmtam vialte kha a tang rih ma chungkhar vanram bak kan luh khawh cang ding kha a biapi tuk la. Hringtu pa le hna teh na fanu nih nangmah bantuk pasal va sil na duh piak maw? Kanmah nak ṭha deuh tu dawh kan duh piak lengmang cu. Ziah kanmah kan i zuam ve lo. Kan nupi ca ka vapa ca kha a biapi tuk ai. I voikhat Valentine Day i khual ka tlawn crusade tu ah si kan hmunkhat ah kan um lo i keimah nih ee Valentine Day cu nungak tlangval le vei pawl an van ṭialmi tete ka van hmuh pah khin ka lungtho ve le nan kan nih cu ṭhek mei seh kan i kua lengmang ko. Ka dawt kan ngai tuk kan ti le keimah nih kan ngai deuh kan i ti ko le te kha kha cu simple ah khin kan chiah cang. Cu Valentine Day ni cu ṭha tak in kai tim kai tim ve le te dawt nangmah bantuk nupi ṭha Bawipa na ka pek i Bawipa kai lawm, nangmah cung zongah kai lawm. Hringtu ka nu bantukin rian kan fial ngam i ka farnu bantuk zongin zeipaoh kan tuahter ngam i ka nupi bantuk zongin ka herhnak paoh ah thinlung taksa thlarau diriamnak na ka pek khawh caah kai lawm tuk. Kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Vulei cung nu vialte lakah kan dawt cem kan duh cem tiah ṭha ngai khin nungak tlanval lio life letter bantuk hin ka ṭial. Sen ka van hmeh i e ka dawt nih hmuh la lai lawm tuk la le van ka leh ve la le tiah a ka leh ding kha ka hngak le ka bawh cu. Anih hi cu nan theih bantukin meeting a tuah fawn ve. Mileng he khin a neih tikah khin Mizoram he hna meeting he tuah lengmang cu Laitlang ti bantuk e nazi pathum tiang ka let lo le ye busy tuk hoi le si ko la he ka ti. Khi bantuk leh ding ka ruah ka leh lo zongah ngaihthiam cia khin kan um. Khakha biapi tuk ah hi tiang ka leh lo ahcun ka ṭhuat la ti si lo cu. Ka ngaihthiam peng la ti kha dawh kan chunglei hriamnam buhci cu dawh kan khon tung mang la cu. Zanlei pathum hrawng phak ah anih sin khan zei thawng ka thei ti lo. Crusade kan rak tuahnak hi khi Georgia lei sin ka theih. Ka fanu tang 12 cawng mi nungak dawh takmi hi si crusade kan tuahnak ah Pathian dawtnak a theimi te si. Cu nih cun e ka pa Sailo pa chawnh awk na ṭha maw van ka ti le ṭha ko kai manh ko van ka chawnh ka ti le a van ka chawnh le cu ah cun a timi cu tunai ah ka dawt kan dawt tuk nai dawh tuk na timi kha keimah sinah a phan. Nungak dawh tuk sinah va lut cu. Cu tikah e ka fa ka ngaithiam mu, minung hi palh kho kan si, kan nu he nan last name hna i lo dedeng cah na sinah lut sual ti ka ti le a van chim ko. Ka pa Sailo pa nih cun nungak helh bantuk cun a ka helh a ka sah bal la lo ti ka theih ka theihthiam ko caah ai palh sualmi si tiah ka van in chim ee ti le kan ning a zak maw? Zak hlah. Dawtnak bia kan pawngkam mi an theih kha ka zak bak lo. Kan i ṭhen la zeithlanai re ti pawl bel hmu sual su ka zak tuk la. Kha dawtnak ah ningzah ding si lo cu. Cu tikah phone chungah a ṭap kha ka fanu kha. A ṭah aw te ka thei le e ka fa, thlacam piak na herhmi zong um le van chim kai manh lio te si ko hi ka ti le a van chimmi cu ṭah aw tein ka pa Sailo pa, nan chungkhar kan hngar tuk hna ee. Nan chungkhar nan i dawt ning kan hngar tuk hna. Kei cu ka nu le ka pa an i daw lo. An hmurka chia tuk. An i si, an i hro, an i imh. Keimah zong ka cacawnnak ah ka khing a rit. Inn ka um ah le rit chin lengmang. Caan caan ahcun mah le mah thah hna pei ka duh cu ti le ṭah bu bak in van chim ko cu. Cu tikah keimah tu nih ka hei cawnpiak i Belhci rak theih lengmang mi a nu le pa nih sikmi nih a nun kha hrawh ti ka theih le buhci hmang in ka fa na nu le na pa kha ti an i dawt lo lio ah thla na campiak bal hna maw, rawl na ulhpiak bal hna maw ka ti le ulhpiak bal hlah. Zeitin thla na tuah hna? Ka thinhang le ka lentak hna. Mithmai ṭha zong in ka pe lo, ka pe ve hna lo. Kan innchungkhar hell ram bantuk khin kan um ee. Kha ka fanu na palh kha nang piangthar na si, na nu ca na pa caah hi Satan caan ṭhan pekmi vialte Satan kha na doh piak hna lai, rawl na ulh piak hna lai, thluachuah na pek hna lai. Ka nu kan dawt tuk, ka pa kan dawt tuk. Ee kha Pathian fa piangthar lawngte kan si ca ee kan innchungkhar hi bantuk i a nuam lomi hi kan kan dihlak tein Satan ral kan do ṭi hna la tiah nangmah nih na sawm hna lai i nu le pa cawnpiaktu ah pei Bawipa nih an chiah cu ka ti le Aw siseh rawl ulh bak in thla ka van campiak ve hna lai ee. Kan nih cu kha vialte piahtana a teitu Pathian au lo in dawhawh beidongh paoh le sual chin ve, zu hna din chin ve. Satan lei ah kan ṭan lengmang cu aw. Zan khat ka thawngṭha misual do hlah, khuachia tu va do kan ti kha. Misual kha ziah sual, khuachia nih a duh pawn a tei cah pei sual ko cu. Kha ka pei thawngṭha chim piak le rawl ulh piak le buhci ṭha vorh cu a hauh cang cu. A herh ah na sawm la le dawh cu ka crusade um kan ti le kan kal ve la mu ti zong ah na ti la. Si lo le cawnpiaktu pastor te saya te bak zong inn bak ah sawmpiak ding si ko. Ngai lo kho lo khin tuah hna u law an van ngai le an i thleng lengmang ve ko he. Zeicahtiah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng kap hnih har vainam nakin a har deuh i a ti le a chimtu nakin Pathian bia hi a ṭhawng deuh. A ṭhawngmi kan van thlah tikah Thiang Thlarau nih blessing a pek ciammam le mi nun thlen khawh thluahmah ko ti kha hika bia hmangin kanmah chungkhar kong le kan tonmi hmang zong in si ka van chim ta duh rihmi si. Na fale nu le pa van i hal cio ko u. Zumtu ca mipuai na sung man a awng. Na fale an hong lawi ah he an in kawl man in hlam maw? Ka nu kan ngai tuk ti hna an hong in kup kho maw? Kuh ngam lo ding in dah nai tuah kha nan i hliah ko la cu. Papa ti hna an hong in kawl man na rum hna hlam ti lo a um ah hin cun aw something wrong cang cu. Hlamawk tlak ah nai tuah ti lo ca si timi te kha ka van langhter duh rih. Cucaah kan holhmi vialte thlaici kan vorh a si i million 100, 200, 300, 400 million cu tam tuk dah aw. Million a thong si lo hi aw. A million pi kan vorh cangmi kha i ralring tuah u. Na lungchuak paoh zong chim hlah. Lungchuak paoh cu Satan nih a kan hrawh cangmi ci ṭhalo lengmang kha a chuak lengmang ko. Cucaah ka zul u, Kolosa ngan 4 a hme 6. Mi sinah bia na chim tikah zeiti ka chim ah dah a lung ai lawmh lai timi bia kha i ruat hmasa law cu hnuah va chim tawn. Bawipa na bia thluachuah pe seh. A va mak ve aw, ṭha tuk e, ṭha tuk e. Kha phungthluk bia ngan 25 ti aw. A hme 11 a caan lio te ah biaṭha kaa khat nan chimmi cu ngun bawm chungah sui theitlai bantuk a si. Kan dawt tuk ti hna nuva kan van theih cu sui ah dawh ai can cu kan i lawmh ning ha mak dah aw. Kha pawl kha a chuak duh lo cu a herh lo cu na timi khi a herh tuk. A thih hnu ruak cung tu he. kan dawt na ti la le a thei ti lai lo. A pam ning pam ning cu te nun lio ah dawtnak muihmai hmuh kan duh, theih kan duh. Ka chim cang ko kha keng i a lutmi hna zong an si ah cun zu tam ah lutmi hna ziahme hi ka nan nan i tel. Kan innchungkhar ah dawtu kan nei lo le dawtu cu zei hmur ka thlum si ko eh. Van kuh le van hak tete khi kan fale ca thlum tuk cu. Ka fanu le cu siang nan tuah Cross Academy ka chim cang zong le si ka nolh ṭhan ko la maw. Nu le pa hna nan fale nan daw hna maw? Daw kan dawt ca rian kan ṭuan, overtime neih sip hna pei kan ṭuan cu, ca kan cawnter hna, rawl kan eiter hna. Ngakchia pawl ka fale nan nu nan pa an in daw hna maw? No, an kan daw lo. Ziah an in dawt tuk hna le pei rian an ṭuan le rawl an in cawm hna hi. Ka nu ti bia kan chim ve ah dai ko an kan ti. An bia kan ngaihpiak lomi khi an ca rak fak tuk dawh. A ruak kan thei lo lai lei contract upa cia khin kan ra le maw ngakchia dai upa bia kan i ruah lio hei ti te hna zong khi an rak celh ve lo. Vei hnih vei thum bia na ruah huam ti lo cun an hal huam ve ti lo. Kha bak kha si cu. Hi ka fale hin pathum in ngakchia cawnpiak lei si tikah ngakchia psychology lei le vei khin an kan chimh lengmang ah keimah zong tampi an sin hin si ka cawn ve lengmang. He veikhat Cross Academy sianginn ah cun ka fanu nih cun kha na pa nih na pa bia na theih tam cem mi ṭial u a ti hna le cucu ca te an ṭial a khomh a khomh le tam cem an ṭial mi cu tam cem an ṭial mi ka pa sin ka theih tam cem mi cu ka chimh ngai kan vuak la timi kan theih tam cem ee. Vuak lai i dongh hna cu dawt si lo, dawt si lo. Pate Bawipa nih thluachuah in pe seh timi theih an duh tukmi an thei lo ee. Dawtnak mangṭam a tlung ee innchungkhar ah hin. Nu le va karlak zongah a rocar a rocar le hninghno ding vialte kanmah lila nih titoih zia le ṭamhmoih zia kan thiam lo ruangah kan hrawh cuahmah ko ti kha si ka van langhter duh rihmi si. Hi vialte kan holh cangmi tu cu na holh tikah sullam nei te lawng chim ding khan i timlam ve cang hmanh. Kha phungthluk bia ngan 18 ti rih u. A hme pa 20 le 21. Minung cu a kaa chung chuakmi bia in pawcawmnak a hmuh lai. A hmurka theitlai in a paw a khim lai. Lei nih hin thah khawhnak ṭhawnnak a nei i nunter khawhnak ṭhawnnak zong a neih caah na biachim na holh rel ah i ralring. Bawipa nih fiannak kan pe seh. Ralring huaha lo chuakmi paoh cu a ṭhalo lengmang chuak ko. A ṭhalo lengmang na chuahter le meeting ah mipi thin na hanter. Hi nu le va karlak zongah hi zeithil rel ve tiah elhngialnak a ra lengmang. Cucaah kan hmurka hi a chiami vialte, mi thinlung a hrawktu vialte behci. Cun Pathian bia hai tlak ning i na chimmi Baibal ning te na chimmi vialte buhci. A hliah lo caan ai lo tuk ee. Baibal nih a ṭial viar ko teh. Jesuh hi a fim tuk le chimmi pawl hi van theih khawh ah khin cun kan i nuam tuk cu. Kha sine le hoi chairman nang na kum zeizah? 58. Million zeizat thlen na holh cang la? 410. Nan kan chairman ca holh tlawm le maw? Ani hi cu nu nu ca deuh khi ka si maw? Khi zat ceu khi pa kan si tiah kan chim le kha kan holh ciami na holhmi zeizat nih thlami thin a hanter le na hliam hna ti kha nangmah na theih. Cun na biathlum na buh civorhmi nih mi zeizat thla a damter timi zong na theih. Kha voikhat ah ka fanu hniang a ngakchiat lio te ah coffee tuah ka rak fial. A van tuah le coffee tuah kha a thiam hlan deuh si kaw sink chung i tilum hot water khi van lak le coffee cawh cawh le van put lo titlok si lo mi mu kan van din cu thaw lo tuk. Ah na coffee tuah mi hi ka ti le cucun a nu ka van chimh cu nu nih van taste kha din awk tlak ti lo. A nu nih si ka timh. Keimah nih a nu kha si hlah. Zei ruangah dah nangmah zong keimah zong nih coffee tuah thiam lakin kan cawnpiak hmasa lo. A khi ka lei sik ding rumro kan bawh cu kanmah tu kha sik hmasa kan hau. Tahchunhnak ah ngakchia te nih hi kan thil a hrawh le hi ka tupa te chok lengmang kha maih hna thlak la la khuai. A nu nih ngakchia kha sik a timh. Si hlah u. Hauthla kan sik la. Ngakchia thlaknak i maih a chiatu kha kan sik hna lai. Rak i ralring cio sih. Mei zong nih kangh hna la, electric zong nih leih sual hna la cu. Kha vialte tiang khan nu le pa kan i ralrin i an hrawk ti lo ding kha a biapi tuk lai. Kha next ah van kal tuah. Zeidah kan cawn ee hmanthlak bang kan cuanter hna khi. Belcivorh cu nu le pa an fale theih hnga na an i si ciammam lak an fale an bei hei dongh khawh ning khi an fale an bei dongh khawh ning dongh khawh ning cu a mak tuk. Khikhi Bible a ṭialnak te kan rel piak rih hna la. Korin kuat hnih teo a ngan pahra a hme pali kannih kan hmanmi hriamnam cu hi vawlei hriamnam hi an si lo. Ralhruang fekfek a hrawk khotu thlarau hriamnam tu khan si. Ka fianter la mu. Hi vawlei hriamnam cu zei? Na sual tuk kan vuak la. Ca na thiam lo. Zei ruaram lo thluak chia. Vulei hriamnam. Anmah te hmang an khing rit tukmi kha aw khing rit ṭemṭawn tu ralhruang fekfek a ti tikah khin khi ralram i vei ah khin nan ruah sual lam Mirang holh ah fiang. Mirang holh ah cun strongholds stress kan neihmi le kan lungretheihmi hi stronghold si cu. Cu stronghold pi tei piaknak ding ah cun vulei hriamnam le tei lo i hi Pathian hriamnam kha ca thiam lo lio ah nute ka dawt thla kan cam piak le cathiam cem na si te la na ngaihchia hlah khah thla kan cam la hi kan dawt tuk Bawipa nih thluachuah in pe seh. A poih cu kannih cu a cathiam lo chin chap a lungre theih cia dawh vuak kan timh ciammam le kan ngerh chin lengmang cu hi cawl kho loin cawl khawh ti lo donghnak zeidah tuah la amah le mah ai that la. Cucaah kan hmurka kan fale kan zohkhenh i ralring usih. Tu nan fale hi hitihin nan hmuh hna la officer lianpi si te la ti khin nan hmuh cia la vision khin cu chawnh cun chawn cang hna u. Zei rel lo phun in ti bak hna hlah u. An chimmi ṭha tein ngai u. An chim an lungretheih zong an chim la an lunglawmh an chim la. E an chim dih hnu tu ah e hi zawn hi cu Bible bia hmang in tlawmte cawnpiak hau na ti ahcun buhci khan na van cawnpiak ve tawn lai i hi an fanu te lungretheih ning lungfim lo hnuk ding lio te hmanh a ṭap cu nu le pa sik cu hau hmanh nih theih an duh lo. Pum chung naute hmanh hi a ṭap an ti cu kha. Cucaah belhcivorh hi sik a hi awhran zai lengmang pam tuk. Khatlei te nuva tu cu buh cian vorh le ka dawt thla kan cam cang hna lai rak ra u ti le thlacam lengmang mi chungkhar cu an fale lungfim set lo hmanh khin inn kan kal ah khin kha pupu nih thla cam lan ti bak ah dai tein an ṭhu ko. Thlacam bal lo tu cu an cawl an cang a nu hna kha bengh pah phone a rak cuh pah buai cur i ummi khi annih chung hi an buh ci vorhmi a tlawm deuh hi teh ti khi kan theih khawh tuk. Cucaah cun chungkhar zanchiar thlacam hi nan van pehzulh dingah ka duh tuk. Nan buainak vialte, nan lungretheih vialte rawl ulh eh rawl ulh si lo chungkhar thlacam pah ah nan phuang la le thlacamnak in thluachuah nan i pe la le tikhin nan i phoih piak hna lai. Next ah van kal tuah. Ngakchia kan ti cu an tuah sualmi um cio cio ko. Khi fa pahnih khan palhmi ai khat bak. A nu tu ai dang, a nu khi a minung ai dang ti si loin buh civorh ding a neimi nu le belh civorh ding lawngte neimi nu ti khan a um. Nangmah a nu bak kha na bau ahcun belhci lawngte vorh ding na nei. Buh ci vorh awk na nei lo, na sifak tuk. Cucaah a van palhmi te kha ka chimh na ngai la maw, kan vua la maw, ziah cuti na um, na mui dawh lo he sik khen thiam tuk hoi le mu. Nangmah fa kan sik le kan cawnpiaknak ah inn pafa vialte an fim dih cang ti hna lih le lih kan hei chim cu. Inn pafa zong an fim nemmam lo. Zai ruangah inn pafa an fim bal lo. Na fa zong a hrut chin lengmang la. A bei a dong a ṭap khi a sel kha cat cu khi a khin. A thluak a thahri vialte zan a it le sik phun lawngte khi a manh. Zaang an hei fah ning maw? Khatlei tu cu an palh mi ai khat cu khi ngakchia khi an palh veve ko bu ah a nu khi thlarau mi si le belhci vorh cu ka fai rawk lai caah buhci tu vorh ning law a ti le nute ka dawt hi bantuk cu nang cu va tuah ti hlah mu Pathian fanu pei na si cu a ti le a kuh le an i hak le Aw, a lucung an thluachuahtu a pek le a neh hnu a tuah ti lo buhci na tei khawh tinak si cu. Kha next ah kal rih usih. Hmurka kong ah hi nan pastor zong chim bal men ko lai. Chimtu kan chim lengmang tawn mi si. Hika hin Thomas Edison hi a nu nih sianginn a kaiter i sianginn a va ap ka hin a holh a pang khi vei khin um tuk le sayate nih caan ṭial an ṭial le na nu va pe an ti le carel thiam lo hlan ah eh ti le ca te cai la nu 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 kan sia nih hi ca ṭial hi rel hi ti le a nu nih ca cu van samh i a relmi cu Thomas nu na fapa Thomas Edison hi a fim a thluak ṭha ca thiam tuk le kannih sianginn cu simawl tuk a si caah saya ṭha kan nei lo. Nangmah tu nih inn ah ca rak cawnpiak law cathiam sangpi ai chuah kho ding a si ee an in ti. Good job my boy, I love you ti le an i kup le hak le he naute zong cai hlok cu carel thiam lo. A nu nih inn ah risat tuahnak in a cawnpiak a vei hnu ah Bible a relpi i cu hnu ah hi tin ai ṭhanpi mi cu electric bulb vialte ser khawh hi song system vialte ai tlaimi vialte hi amah kutchuak i an sermi si an ti. I cuti scientist a si hnu ah a nu thi cangmi kha a suitcase ah a va zoh le tangcheu a luhka te i cabawm te kha hmuh ṭhan. E ka ngakchiat lio te ka nu ca te hei kan um hi khoi rel hnik ning a ti le a van kau le rel cu Thomas nu na fapa Thomas Edison cu a thluak a chia, chimh a ngai lo, a hrut tuk, cucaah cathiam kho ding a si lo le sianginn in kan phuah e. Thomas nih ka ṭap a ti cu. Cu tluk thluak chia le mihrut a si ko dingmi cu maw ka nu hi the great mother ka nu hmur ka thlum ruangah scientist minthang ah kai chuah e. A nu hmurka e nan fale siang nan phuah ve hna selaw ṭhichiar meeting in ko hna sila nan thinhang maw? Thomas nu cu aw thinhang lo ee. Ai thleng kho rih ko ti kha ruahchannak a nei. Bawipa kan leiṭan ahcun hi ti kha a pemh tuk le a hmurka vialte ah khan belci vorh loin buhci a vorh. Thomas si lai Lai nufa si sual si lo ti ka phan tuk cu. Kan vual la ma zei ah thlanai rel na hruh le na ngat le sian an in phuah hi na thei maw? Kan ti hnga le a lungre hei theih lai ning maw? Na hrut na ti bak khan a hrut chin lengmang hoi la. Zei rua ram lo e kei cu zei rua ram lo ka si ti la le zuam duhnak zong nei ti la lo. Nan hmurka ah hin power a um i vancung pennak zong na hmurka um. Bia sawhsawh holh sawhsawh si lo. Thil ti khawhnak ai tel. Bawipa min thang ṭha ko seh. Ṭha tuk ee kha van kal rih lai. Van lan ta ko rih. Ka cu a tangah ka zong van lanhtak ta. Kha zong kha kal tak ko rih sih. Hi thinhan kong tawite kan chim hna la. Hluah i lehtama pa nih hluah chiahmi ah khan rul a vai chok le rul mei kha ai at sual cu. Rulpi thinhang le aw hluah na hei ka at ti ti le hluah bak kha cuk le kan Hluah cu thir zum si kaw a ka thi chuak. Ka mei le na ka at ka ka le thi chuak hoi ti. Zei ah thlan ai rel ti le rulpi nih a ngerh ciammam le fak tuk in a ngerh le aho thla thi la rul a thin tawimi a thi. Hluah cu zeihmanh poi lo. Na thin tawimi khi hruh bak a si. Na chim thluahmah le na tlau thluahmah. Na pawngmi vialte hi mei ṭhalo na khangh dih hna bantuk a si ti te kha ka van chim duhmi si. Kha Peter kuat khat pathum pakua te khi Lai can ka ṭial kha van rel hnik u thangpin ṭhatlonak kha. Amen. Bawipa na bia thluachuah pe seh. An kan volhpamh cuahmah bak ah dawh thluachuahtu va pe ko a kan ti ah. A si kho lo kan ti ma? Jesuh nih a si kho lomi a kan fial bal lo. Kan bawmh hna la ti caah kan fial ngamnak zong a si. Cucaah a lam kawl u. Hi bih u, kawl u, thlacam u, rawl ul ve u. Baibal rel, thlacam, thangṭhat, rawl ulh timi pawl hi na thlarau kha na cawm, a rawl na pek. A rawl na pek tikah a rawl kha hleivuangpi tampi na nei. Tampi na neih tikah thinhan caan a phak i an thangchiat an huatu na ton tikah na khonmi thlarau rawl kha hman si lai i na ngaihthiam lai, na let huam ti la lo. Na khonmi rawl kha na hman. Cucaah tangka bantukin thlarau rawl kan khon a hau. Hman caan a chuak te la. A biapi tuk kha next ah zei thla um? Ee, kan chungkhar hmanthlak te ka cuanter khi. Kan chungkhar thla kan i campiak ton tawnmi sailo Bible kai lai ah lucung kutchuan tein thluachuah kan pe thla kan camh le ka tu le tete tiang zong nih an i cawn ve le an thiam ve thluahmah ko. A nu nih khupbil i thla na cam lo ahcun na fa nih zeitik ah hme mah te cun khupbil cu theih bal la. Nangmah nih hme cun na piah hmasa la cu. Lucung kut chuan zongah naute nih amah nih hme chuan bal la. Kha pupu lucung ah kut kan chuang la le ca thiam seh, Bible kai tikah degree hmu seh, Bawipa nih hi hmang chin lengmang seh tiah thla kan cam hna la ka ti le ka tu le pahnih zong an ra le ti te khin kan nupa farual tein kan tuah tawn mi te si kha next ah zei thla um rih. Kan fanu Chinṭup a neitu kan fanu Rosie milai nu cu amah khi si. Kan pa farual tein thla kan campiak. Sailo khi a khaubawi pah lio khaubawi kan ti tikah sual tuk lei khin ruat hlah maw ṭingṭang a tum phah le samai zuah le a samai zuah lio zei a nu nih cun ah pate sam zuah cu ṭha lo a ti kei nih cun ka tin ka si lem lo nan kei ka hriamnam cu amah theih lo karah Pathian ka chimh Bawipa Sailo khi kanmah nih lumeh kan fial ahcun kan i el sual la le ṭha lo nangmah tu nih lumeh hei fial hei si le hei cawnpiak ka ti le a lu a hma ko a lu hma le celh ti lo le mah te na vai met le a lu hma tliam na lungre thei ngai ve dah Bawipa chim lengmang u Bawipa na tuah lai ṭha tuk e o kha next ah zei E kan fanu hniang cross par mawi te si kan mileng kan inn pawng i mirang kahpia nute kan leng mi hmanh zong nih kan tuahmi hmu lai cawn ve le tete khin si thla cam ciahmah ve ko le zeitin chim cu ka thei lo nain khi ka si kha ka tu le in Indiana kan pem hlan deuh ka tu le in kan um lio ah khi khi si le cu ka tupa te khi kum hnih hrawng in holh ai hrawt pah holh thiam pah lio khin zan chia thlacamnak cu ka tuahpi hna i ka chimh hna suimilam pariat paoh in kan tuah lai pakua tiang si lo le 8 to 8:30 sila tiah ka chimh Veikhat cu ka room ah ka ṭhut ko lio ka tupa hniang pa nih hin hi blue nih hin innka hong kingh le hodah si ti ka van on cu amah si ko holh thiam pah thiam lo pah pu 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 a ka ti le hawi pate zeidah zeisan zeidah na herh ka ti le nazi kan tar mi a sawh ka hei zoh le pariat a luan cu pariat a luan mi khi a ti le sawh le a kut titen tuah le bawipa bawipa Ka pu thlacam caan a cu cang ee. Kan luan cang hi teh ti dawh amah in hong ka chimh cu. Zei ruangah zan chiar ka tuahpi ca a theih cang. Tuahpi lo in thiam seh ti hna hlah u. Na vorh mi keu hrimhrim lai. Vorh lo mi keu dingah bawh phung a si lo. Kan vorh lomi kan keuhter ahcun kan fir pei hauh la cu. Cucaah hi a biapi tuk, a biapi tuk. Kha hoi ka tunu le pahnih kha an um ma? Man ka bawm hnik ko kha an nih hi. Practical in kan van piah la khoi na u the na u. Eh zun ta hoi te. Buh civorh le belh civorh hi kan fale kong ah tu cu ka chim tung le na theih le a ṭha tuk na ti lai nain ka fa zawn ah zeitin ka va hman la ti te khi nan tlolh tawnmi um caah kha ka zawn te kha practical bakin si kan piah hna lai ti kha ka van chim duhmi si. Na ṭih ma? Na ningzak ma? No, na ṭih ma? Scare? Eh, ṭih lo. Kai lawm tuk, kai lawm tuk mu. Kha sia cun sia ura selaw na u he nan i faih la mu. No. Drama dawh si la cu drama. Na u tlau ai ka dua. Hika te ka van piah dih khan karlak ah dinhnak le si vei nih ka dawt nih caan van peh te la mu. Hurry up. Kha an i cuh dingmi cu kha zoh law ngakchia kan ti cu hoi a pa na phone van kan hlan tuah. Nang ka deuh ah khin va dir. Ka hin ha si ma bai thawn deuh. Ngakchia kan ti cu nu le pa um lo karah phone kha rak zoh an duh lai i phone an i cuh la maw? Kha na ral khi khi lak nai zuam la maw? Na u nih na lak ve la maw? Thei ko lo ma? Kha hlat deuh nang. Oh, kha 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 tangah thlak lo ding maw? Ṭha tein na tlaih la thei ma? Kha one, two, three, go. I cu cu. Kha kha nang kha van thlah law na u nan tei te ko. Na u kha ka le khi hoi. A u nih a cuh le upa deuh si le tei. Phus. Kha hong vuah. Kha ṭap. Na aw chuah, na aw. Kha fale lakah piahtana cu a tlawm a tam um phung a si ko maw? Cu lio ah a nu le a pa kha nan biapi tuk timi te theih ka duh. Atu ah a nu kha thlarau lei minung a si lo ahcun belhcin a vorh. Belhci vorhmi cu kha a lai min a full name Van Neih Par le Ṭhalen Par. Belhci a nu cu thinhang i an i vuak tikah maw Van Neih Par le Ṭha Nei Par fasual hna ziah thlan an i vuak hoi zei rua ram lo kha Ṭha Nei Par ziah na nau na vuak kam vua la maw ha ṭap ve nang zong hi na u na hei el lengmang na hnakhaw he ṭap ve. Anmah te hmanhmanh an khiurit tampi kha a nu nih stronghold pi kha a ngerh chin hna ee. An thinlung ah zeidah ra hi ka nu taktak si hnga maw aw ziah thla kan dawt hnga lo timi thlaici ṭhalo ai tuh cu kha the same problem kan tuah la kha tu nan i chiar i nan i cuh lai i nan i vua ṭhiamṭhiam la maw a nu tu kha dawh ai dang cu bek deuh na neih tuk upa deuh na si cu nang kha tei i zuam cang maw one two three go. Kha u nih khan van thlah ve na nau nan tei te ko nga van til hi oi va vua ve khi i vuau i vuau oh. A nu nih belhci vorh lon buh cia vorh cang. Ee nute ka dawt Pathian piakmi na naute si hi Pathian nan piakmi na u si ai daw ding nan si Pathian nih si mipiangthar Pathian fanu nan si caah khatikhan i sik i vuak i ṭahter ding si lo mu. Hi hnu ahcun kha kha bantuk umter ti hlah u. Kha nute ka dawt, na nau kha ngaihthiam van hal. Ka nau ka ngaithiam van ti. U u ka ngaithiam ve van ti. Kha i kup u. Kha um rih. Ka nau van ti. I kup u. Kup. Ka nau. Ka nau. Jesuh Khrih min in ka ngaithiam. Jesuh Khrih min ka ngaithiam. Kan dawt tuk. Kan dawt tuk. Hi hnu cu Cu kan ṭahter ti lai lo. ti lai lo. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. U u. Jesuh min in ka ngaithiam ve. Jesuh min in ka ngaithiam ve. Bawipa pekmi ka u na si. Pekmi ka u na si. Kan dawt tuk. Kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Bawipa nih thluachuah in pe ko. Kha i kup u. I kup u, kup u. Amen. Kut beng usih. Kha nau kha ra rih, nang cu nangmah lawng, nang kha kal cang. A piahtanai khat ko mi kha a nu taksa duhnak i a simi le thlarau i thluachuah pemi ti ai dang. Ngakchia can palh ko la, nangmah na vorhmi thlaici biapi tuk. Hi hnuah kha bantuk cang ti lo ding khan buhcin na vorh piak cang hna cu kha. Cu lo i sik le vuak in na donghter ahcun sik le vuak an thiam chin lengmang la. Cuticun a kal. Cucaah nan coka ah nan ihnak kha nan inn chung i nan cawlcangh nan chimrel kha buhci man a vorh belh ci ti kha ka van langhter duhmi si. Kha ṭha tuk kha nute hi ka tin a it la maw kha it la slip kha i hngelh. A min kha ka van cawh sual hoi. Van Nei Par. Van Nei Par. A nu kha belhci nih a ciah tukmi nu hei si selaw te thin a tawi a buai a vei le ai ṭhang ti lo le aw innka bak a va kingh le dung dung dung. Ṭha Nei Par. Van Nei Par. Mithathu nu zei rua ram lo tho zok zok rak tho. Nangmah bantuk fanu thathu zan ah Facebook na zohnak ah maw thawh na tlol viar. Hawi fanu na tluk lo tuk hi. Hiti na um ahcun aw zeihmanh na si la lo. Santlai lo, zei ruaram lo, na nu ka thabat le ka rian tampi na hmu lo maw? Ziah thlabawm hna na theih pah lo. Kha ṭap. U, na aw chuah. U, Thangpin. Thangpin ṭap rih. Oh, na vai ṭahter kan vuak chin dah lo ah. Khati na hro bu le ṭah bu khan kheng ṭawl fial law kheng ṭawl thiang bal la lo. A khuai chin la. Hmunphiah fial law mitthli tlak bu he cun zeitin hme thian bal la. Zeicah a nu nih hme belhci a vorh cang cu. Kha slip again. Kha buhci vorh lai mu thawh tlol ṭhiamṭhiam a piah tan ai khat peng te kha nan tlaih khawh ding ka duh cu. Innka van kingh i din nawn ten kha nute ka dawt na tho kho cang hnga maw? Kha hung tho. Thawh tlol ko buah maw? Kha a tho i hong ka zoh. Nute, nangmah bantuk fanu ṭha, a mui ai dawhmi, ca thiammi, chimh ngaimi, fanu ṭha, fanu duhnung tuk Bawipa nih a ka pek caah kai lawm tuk. Kan dawt tuk, cathiam cem na si te lai hi kai ngaih tuk hi. Kan dawt tuk, Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Amen te. Nunu man ka ti ve. Nangmah bantuk hringtu nu ṭha Bawipa nih a ka pek caah kai lawm tuk ve. Kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Hakmi hakmi. An thilrit vialte a poih cu khadawh kan tlolh viar cu thluachuahtu pe lo i sik le hro le au lengmang phung si lo. Kha tikah an i tlaihchan ning he fek chin lengmang. Hi bantuk ka nu pawng um cu nuam tuk an ti. An nu kha an ṭam hal peng. Kha cucaah nan fale kong i nan chim nan rel nan phuanmi fale kong lawng si lo nu le va karlak hrim zongah kha kha si nan van tlaih khawh dih la tiah zumhnak ka nei ko. Kha tu cu si kan rak piah tawnmi pakhat te kan piah la le cun a dong cang la mu. Khoi notebook te kha van hlan rih u. Ne. Kha hei put he. Khika lei khin va kal. Sianginn ah ka lawiter la maw? Kha sianginn ah rak lawi kha. A nu nih a tlai nawn, a nu le ingpuang, ingpuang cia kha maw kha. Hmurka ṭha bal lomi kha si cu. Cu lio ah a nu nih van zuan hnawh colh le van neih par. Ziah tu lawng na lawi. Khoika thlen na vah? Vokpi bantukin na vak lengmang hi. Na ka hlen lengmang hoi. Nangmah bantuk hi aw. Hawi zong na tluk la lo. Ca zong na thiam la lo. Mi vai vuan dawh na si te la hi. Van sik ṭualmal ko mu. Zeidah nai put? Report card van ti ta. Report card cu test result mu. Na sung man a ong ka sung van te. Na sung la hme te. Na thluak a ek hme um cu. Khoi ka zoh la. Hi lak hmanh ah khin ti van tlai re. Vut ti hna kan chuh cu. Kha e a hmak van zoh ciammam le sungh lawng te sungh lawng te a nu thin han zual chin lengmang. Zeicah a chungah belhci um cu. E belhci aw sia chiam mi maw na hmak a chia tuk hi bantuk report card le a sungmi he hmuh ka duh lo ka fih tuk hi bantuk na lawipi ṭhan ahhin cun kan vuak cang lan thei ma ka fih tuk hi kha kokek kha van ṭap kan ra hi na cathiam lo si na ṭah beh si kan vuak chin dah lo ah mah le mah i thah dawn duh deuh aw a vei tam ahcun mino tete hngawng ai awk mi kan nei hna hi mu i ralring u ralring u na tuhmi a keu la na zun hrimhrim lai e. Go back na the same problem. A nu kha thlarau mi si i a hmurka i ralring ka fa ka hrawh sual la ti phang ka fa tungmertu ding tiah a ti tikah kha rak ra. E nute ka dawt na sikul lawi a tlai deuh le pei ka lungre thei le thla hna kan cam piak an sikul bus na accident sual hnga maw aw ka ti le hei aw aye kan dawt tuk kan dawt tuk kan ngai tuk cu te ka nu kan ngai tuk ve van te. Ka nu kan ngai tuk ve. E nute hi zeidah nai put? Report card. Na sung man a awng the same. Sung. Ka sung. Khoi ka zoh tuah lai. E subject pahnih ah na sung te. Ka a poi bak lo. Atu ah sung rih hmanh law thla kan campiak la le Bawipa nih fimnak an pek la. Zemangan pakhat a hme panga ai ṭial le mu. Kha na khup bil bil taktak thla cam ding. Bawipa ka fanu camipuai a sung. Sihmanhsehlaw zem cakuat chungah fimnak baumi thla cam u, fimnak ka pek hngal na ti bantuk tein thla ka campiak cang. Hi cathiam cam a si lai ca lawmhnak ka chim. Atu cu America phak ka si Mirang holh hna thiam deuh vak rih lo caah camipuai a sunghmi si. A poi bak lo. Hi hnu thiamnak in fimnak in na ṭhanter chin lengmang lai ca na min thang ṭha ko seh. Amen. Kha tho. Kha nute ka dawt. Tu na sungh zong na lungre thei bak hlah. Nai zuam la thla kan cam la. Cathiam cam na si te lai maw? Na upat tikah zeidah si na duh kha? Pastor, pastor nak i ṭha deuhmi Pathian mi hman evangelist he pastor he kep i khi vulei cung dihlak ah speaker ah Bawipa nih an chuah te la maw? Kan dawt tuk, nai dawh tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Amen. Thangpian. Amen. Kha van chim ve. Nunu, kan dawt tuk ve. Nangmah bantuk thlacam piaktu, thluachuah petu, hringtu nu ṭha kan neih caah hin Bawipa cungah kai lawm. Mi van ṭha ka si. Nangmah zong kan dawt tuk. Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Hakmi hakmi. An i kup le a khing rit vialte poi dih ee. Khakha dawh vei tampi an ṭam hal cu million million na holhmi kha kha bantuk kha dawh tampi na chim la cu thluachuah na pek la a lu cungin vuaknak kut hi thluachuah ai thleng cang la. Kha kut beng usih. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk e aw. Khoi ka caan hi zeizat thla um. Eh, satak ti pakhat le cheu he kal manh nawn me pakhat. Kha dir bun hlang man sa ta lai i. Zei hla na thim mi ma? Ka bawm law timi hla te kha Ka bawm law kha si rih ko seh aw. Chim lo ding bia bia kan chim Si ruangah chim lo ding zeitluk in bia chim kha ti hlah usih tinak maw? Hello. Ka bawm law ti kha Ka bawm law timi bia. Thiang Thlarau sawm si cah khan hi ti lei hin kut thlir lo ding hi ti lei kut thlir hi cu thluachuah pek si mu ka bawm ti cu cholen nan donh la mu khi Thiang Thlarau ka bawm law kan ti la mu kha kan aw kan zai dih lakin sau si. Bawipa na fa hi mi chambau ka si. Thlarau ro na ka pekmi muihnak vawlei ah ka ceuter kho lo. Cuca mitthli he ka ṭap tawn ee. Ka bawm law ka kaltak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Ka chim lo ding bia ka chim sual tawn i mi thinlung ka fahter ee. Ka ṭuan lo ding rian ka ṭuan ṭheo tawn i tlik zuamnak hmun ah ka sung tawn ee. Ka bawm law ka kaltak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Taksa ram thil le thlarau ram thil cu ka chungah ral an cang tawn. Cross thinak hriam ṭha man ka thiam tawn lo. Cuca chunglei ral ka sung tawn ee. Ka bawm law ka kaltak hrim hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Bawipa na fa hi ka thinlung dihlak ka ruahnak ka check dih hmanh na tette si awk ka tlak hrim lo ee. Na ram chiat chuahter tu ka si ee. Ka bawm law ka kaltak hin hlah, ka sining hlun le ka tuanbia nih minun a phen tawn. Cuca ka Bawipa na sunparnak ka. langhter kho lo. Bawipa na fa hi ka thinlung dihlak Na fa hi ka thinlung dihlak ka ruahnak ka check dih man na tette si awk ka tlak hrim lo e na ram chiat chuahter tu ka si e ka bawm law ka kaltak hin hlah ka sining hlun le ka tuanbia nih minu na phen tawn cuca ka Bawipa na sunparnak ka langhter kho lo. Amen. Kan dihlak ṭhu hna usih. Atu nai thla kan sak bantuk khan Bawipa sinah bawmhnak kan hal lengmang hna hau. Kan palh tikah khin palh lengmang kha Bawipa duhmi zong si lo mu. Hmanmi zong kha si lo. Kan palhmi zumtu fale nih cun kan i theih a si ah khan cun kan i remh ding kha Bawipa duhmi a si ti cu kan dihlak kan theih ciami si. Hla kan sak bantuk khan kei zong ka chim lo dingmi bia ka chim sual tawn caan tampi um ve. Asinain aw kha ka bia te kha mi nih an hua sual maw? Kha ka bia kha mi thinlung caah fahnak si sual maw ti kai ruah kai chirmi zong tampi ve. Tam deuh kan chim paoh le minung cu minung kan si ve bantuk i palh khi a fawi tuk ve mi si. Feeling he pilpit cung te hna online zong bia van chim tikah khin luan deuh chim sual zong khi um sinain zumtu fale nih cun kha kan chim sualmi le mi lungfahnak kan tuah sualmi cungah khan aw Bawipa sinah ngaihthiam hal i Bawipa sinah kun in thlacam in ngaihthiam hal i ti ti lo ding kha kan tuah ding kha si cucu theitlai ṭha tu kha si. Tutan ah Bible cacang kan tlangpi kan tlangtarmi kha zei thla si cu Galati Galatia ngan paruk a hme pasarih mi nih tuhmi cu zun ko la timi te kha hram ah khan van kir ṭhan u silaw kan chimmi bia kan zun hrimhrim cu teh. Mi lungfahnak kan chim ahcun mi thinlung a fak le mi thinlung a fakmi kha midang pi va si ko nain kanmah lila cungah khin thil khi a rak ra lengmang mi tawn si. I khiti kan no lio te khin tlangpi ah khin kan ka khua tlangpi si Ṭio kap maw Farkawn he khin ai nei Victoria Camp he khin ai nei le tlangpi khua kan si. Kan khua hrawnghrang tiang kan ngakchiat lio tein kan zoh hna tikah nu le pa hmur ka chia tukmi hi fa le volh pamh a hmangmi nu le pa fa khin khi a sangpi ah Pathian mi hmanh ah a chuakmi an um bak lo. An hmurka chiat rup in an fale hna nih khan an rak tuar cio ko. An zun kan ti la cu kanmah cio zong kan fale ca tu nai kan van piahmi lengmang zong kha simple te mu khi a niammi te lo nain a taktak nifatin kan hman dingmi a biapi taktakmi kan rak tlolh pengmi a si tikah khin he takin drama te he kan van piahmi te zong kha kan mitthlam ah kan thinlung ah hin cuang hram seh ti kha si ka van nolh duhmi si. An result an fale result kum 20 a rauh kum 10 rauh tik an result kan hmuh hna cio tikah hmur ka thlum hmur ka ṭha thinlung ṭha mi fale in Pathian a theimi fale in khi mi mi ṭhalo an chuak lo ti awk si ko. Keimah ka nun chung ka hmuhmi ah hin an khi an nunning an i tei khawh lo hmanh ah an donghnak ahcun Pathian nih khi thlua chuah ṭhiamṭhiam hna. A theipar a hnu bik theipar zoh tikah cun Pathian nih khin thlua chuah ṭhiamṭhiam ko hna. Cu ahcun cucaah cun nu le pa thinlung put hmurka tuahsernak ruahnak kha a biapi tuk hringhran ko. Minung cu ahohmanh tling lomi kan a tlingmi kan um lo cu te kan tling lo sinain tlinnak lei ram kha Pathian fanu fapa nih cun kan cawn kan tuah kan kalpi ceu mo ding a si timi te kha ka van in remind duh ṭhan hna i Atu lio kan ram dothlennak lei ah hin tawite van kal ta ka duhmi cu hi kong zong ah hin ṭha miphun le ram ca zawnruat te i a cawlcangmi pastor an si zongah tu lio cun pastor zong ai din kho an si lo. Pathian rianṭuanmi zong kan ram le kan miphun ruah tikah Satan nih min Aung Hlaing hmang in te bak in a van kan nenh tikah hitihin thil ṭhalo an tuah cuahmah ko. Lai miphun an kan hrawk cuahmah ko. Hi lio caan ah hin um sawsawh na ummi zong khi thlaici ṭha na tuh si lo. Hi caan lio nangmah le na si khawhnak zawn te na rak cawlcangh ve mi zong khi Bawipa duhmi si. Satan ram pei kan doh, Satan ram pei kan doh hna cu, Satan uknak chiapi cu pei he tiah kan doh ṭi hna hi. Miphun nih luat kan hau, thlarau ram zong a luat kan hau. Cucaah cun u le nau hna, tuzing i hla kan sak bantuk khan hika hin Laitlang a va tlung cangmi nan um maw? Ram a buai hnu ah hin Mizoram lei khi IDP umnak Mizoram hrawng, Lairam hrawng a va phanmi nan um ahcun nan kut van thlir ta hnik u. Nan um eh khoika tiang thlan na va phak? Hnaring tiang na va phan ti se. Tha tuk, tha tuk. Okay, khi hnu bik a thlualam vui chip tlang tiang ka va phan mu. Va kal cio, va tlung cio, chungkhar le ralzam mi zong va zoh hna u. Hiti kanmah pumpak i kan va kal i kan va tonmi hna zong khi an thazaang, an nunnak ah thazaang tuk tuk tam tuk khi rak si. Hika thla kan campiak mi hna lawng a za lo, thla zong campiak ve bak ding a biapi cemmi cu si ko. Sinain neihchiah chawva he, thinlung he, ruahnak cheuhnak he he tiah kan miphun ca kan ṭuan lio si, kan ṭuan ding si, kan ṭuan lio caan si. Atu lio caan hmanh i miphun dawtnak na theih lo i miphun ca thlaici ṭha na tuh lo i Bawipa ram caah nai tuh lo, nai pek lo ahcun ram a van ṭhat tikah ṭuan awk um te la lo, nai chir tuk te la. I chir hlan ah tuh hna usih, ṭuan hna usih. Kan ṭan ṭi ahcun kan tei hrimhrim la. Hi ralhrang uknak zong hi atu ah Falam ram ah an i kap cuahmah, bom an thlak. Ramthlo ah ai hliammi tam ai hliammi an um, ngakchia tete hna an i hliam kha mu. Zeihmanh sualnak nei lomi ngakchia tete an i hliam, an tuar. Thla kan campiak hna hau, kan doh ṭi hau. Mizoram khi zeiruang ah thluachuah an hmuh? A ṭhami thlaici, Pathian thlaici an rak tuh caah a si. Fiang tein ka va hmuh. Mizoram ka va kal i helicopter i Aizawl cung i kan van cuan bak ahcun an ram hei ṭhat ning le inn le lo ṭha hei tam ning le thluachuah an hei don ning, aw, pi le pu, nu le pa nih Pathian bia an rak i hruhpi ruangah pei an ram ah zeihmanh chuak lo nain hi tluk hin thluachuah an don hi ti kha Pathian thlaici an rak tuhmi te hi atu an zun. An ram ah zeihmanh chuak lo, mau a chuak le mau cu ramdang export awk ah zeihmanh a ṭhan khi a santlaimi si rih lo cu mu. Cu bu cun he Manipur lei in, Bangladesh lei in Laimi phun lawng te hika Kawlram lei in ralzam nih Mizoram chungah khoi Manipur lei in thong 12 reng lo an hong phan, tu hen phan cuahmah fawn. Kawlram lei in thong 40 hrawng, Bangladesh lei in thong nga hrawng hrang mu. Bangladesh lei rami hna khi Lai holh, Hak holh bak i holh mi an si cu. Bawm pawl khi khak khan nih khan harnak an tuar le Mizoram an rak ra. Nang le kei kan chung le vialte nih Mizoram an fuh. A fuh kho lomi nih IDP ramri an um. Mizoram chung hi vialte 88 lio zong kan rak fuh, kan nih chung zong kan i tel ve. Cu lio ah cun thong hna khi Sailo pa hna an rak tlaih le thong tla ve, zei ruangah foreigner case in nan tu ah cun an fim ve cang le kha bantuk minung pakhat sual ruangah zapi nih an kan tuar ti lo. Ka testimony te zong hi kha khan tenh ka van duh cu. Vai ah 88 buai lio khan Mizoram ah cun a rak ra. Anih hi civil engineering si, Hnaring zong ah a rak ṭuan, UNICEF ah a rak ṭuan i kha khin cun civil engineering cu an rak har ngai lio si. Hakha hin cathiam cem a rak si bal i Laitlang cung cathiam cem zong a rak si bal Sailo pa hi mu. Cuticun engineering a hmu i engineering in khi Laitlang ah Hniarlawn hei ti, Sakta hei ti, Hnaring hei ti pawl ah khan ti laknak le khin a rak ṭuan le cuticun 88 rambuai khan Kawlram ah cun engineering pipi zong nih rian ṭha kha hmuh khawh si lo, UNICEF ah rak ṭuan le kha ti khan kan ram kha rak buai. Kan ram rak buai tikah Aizawl ah kan hong zam le Aizawl ah hong zam le cuticun 88 in Aizawl ah ummi. Cu lio ah cun Kawlram mi tor le cheng in kan rak zam. CNF zong cu cun rak i thok i CNF i tu kan fapa le pawl vialte hna khi Aizawl ah khan nih JL High School rak rak tuan tikah JL High School ah cun cawngsia rak tuan i Lal Sangzual i Sailo hlasak thiam hei ti bantuk he khin an rak tuan hna. School tha ngai si le cu ahcun cusin class te hna kan rak tuah i phaisa tawk za te khin kan hmu. Sinain ralzam buah kan si tikah khan kan nih le Aizawl ah Bawipa thawng in khuasak kho pah kan van si tikah khual tlung 30 20 15 10 sin um hi panga cu tlawm cem kan nei peng le. Sinan Pathian nih thlaw kan chuah ve le a kawl hawlnak te kha cu sin class na rak nei tikah mathematics a thu tho te pawl kha rak tuah i Mizoram ah khin mi theih mi a rak cang le tanghra question set tu hei ti pawl hna khin an van hman tikah khin an rak kan dawt ngai, an rak kan upat ngai ko. Cu lio cun CNF i Nothan ka phei ti bantuk rak buai lio hrawng hrang vei ka tampi um. Cu lio i a dangdang zong in mi pakhat nih khuangleng hei ti bantuk ah khan anmah Mizo a thah hna tik, Burma mi nih thah tikah Burma mi dihlak in ṭhawl khi rak si tawn. An rak thei kho ve lo cu mu. Burma mi kan duh hna lo, anmah ruangah thahnak kan tong an ti le mit ṭhalo pakhat ruangah mi ṭha tampi khan rak kan ṭhawl cu. Cu ahcun ai an kan inn ah palik pawl khan rak ral an rak tlaih i kan khual he, a pa he, ka u le he, kan sin um he an tlaih hna i kei kha crossbar kan ka nau hniang te zarh khat le cheu ka si bak sila, nang cu na fa neih ka sila rak um ko hei ka ti cu. Palik pawl nih khan an ka tlai lo ti khan an kalpi hna le central jail ah naite ka va kal zong khan ka va kan pa le rak tan nak ka ti ka va tlawh le ahcun central jail ah khan an rak thlak hna le zan khat riak ka thin ka hang tuk le Pu Lal Than Hall chief minister rak si lio kha si. Ka va tong la ka ti, ka tong kho lo. Kanmah pawl ton khawh ding cun rak si lo cu mu cu lio ah cun. Le kei ah khan kei hngaktu pawl nih nan pa cu Sir MC cu kan theih tuk mi si ko, zan khat bak a tang la lo ti. Zan khat tak tan zong kai nau tat. Mizoram ca hi tluk ṭhan mi zei ruang thlan kan tlaih? Mi pakhat sual ruang a sual mi duh le that ko ca kan mah cu zei ruang thlan kan tlaih ka rak te ti bakin ka rak hrang. Sinan ka pi mi tampi nan mah lawng zong si lo ko Khrihfa upa zong an tuar lio si, zeiti tiok ṭha lo, a tan hau ko, kan chuah ko la, zan hnih a tam bik a tang la ti. Zan hnih rim cu ka duh lo ka rak ti lai. Ti cun tong kho lo in ka rak lawi le zan hnih nak ah cun van chuah hna i Aizawl ah khin khi khuasa dingin kan sipuai te zong cu sipuai ti tikah mathematics a thu tho cu tuah le cu zong cun phaisa lut cu sin a tuah siang saya sep kha tete khan hiti hite hin kan um ahcun inn le lo ṭha zong kan dirh kho ve la tin inn hmun cawk kan rak i timh cang mi kha um thai kan i timh mi kha te khan kha boruak nih khan ka thin kha ka hanter tuk caah khan ah hihi cu kan i timhlamh mi vialte zong cancel viar si, ramdang kan pem la ti Korea a rak kal. Korea kal le Korea um huam lo le cun ve ah hong kir ṭhan le USA a rak ra i 1996 ah khan USA rak phan i te cun kan nih zong 98 ah kan van phak khawh ve mi si. Ka van chim duh cem mi cu thil har tuk mi kan rak ton mi zong kha lungfah thinlung man cekcek i kan rak lungkuai kan rak ton mi kha Bawipa fale caah cun thluachuahnak a si. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Thla kan rak cam ve kan chungkhar ten, Bawipa zeithla na duhnak si, hika hmun ah hnette um kan i tim cang mi pongkap mi zong nih an kan ṭihzah ve, an kan dawt ve. Hi tluk thil kan tuar, lungsivang i kan rak tuar na tuar mi te hna kha Bawipa lam hruainak a rak si kho ko cu. Bawipa na hmuh chinnak thluachuah hrampi na donnak zong a rak si kho cio ko. Tampi zawtnak zong siseh, a phunphun in chungkhar vanchiatnak in Bawipa nih an kawhnak aw hi tampi unau hna nan ton cio ko la. Kan nih chung zong cu lio cun fak tuk in Bawipa nih khan thinlung fak tuk in a rak ka tonter kha. Kan thinlung fah mi te kha Joseph kha thinlung fah bu le mi leirawi bu in ramdang ah mu a rak kal ruang a chung le nih thluachuahnak a chung le ca thluachuak mi pa a rak si kha fiang ten Joseph tuanbia bantuk te khan kan nih chung zong Bawipa nih fahnak kan tuarmi le thinlung fahnak hliamnak kan tuarmi vialte kha thluachuah hmuhnak ah a kan canter i American ram hna hi tete hin Mizo a kan tlaitu lila um khawhnak le dawt khawhnak maw zawnruah khawhnak bawmh khawhnak channel ah Bawipa nih a rak kan hman duh caah si cu. Kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cuticun 98 ah cun hika hin kan rak phan tete hin kan um. Kha lio khan tunai tete kan khan cuahmah mi ka fapa le a vuatu hna musai lo ngakchiat lio a vuatu hna kong te te ka van khan mi kha kan hnulei ka va kal ahcun a hawile pawl lakah hin zu tama phe tama an um len cu. Mizoram ah khan khati khan rak kan ṭhawl dawi hna hlah selaw thong rak kan thla hna hlah selaw rak um ko selaw sai lo hna hi hi bu ah he phan lem la lo mu le Pathian nih zeizong vialte hi Bawipa nih a fale caah cun a ṭha in khua a rak kan khan piak mi hi nan hmaika tehte van khan ka duh. I cuticun Mizoram cun tikhan kan hong i hika hin tu nan theih bantukin Chin lungchuak te hna zong Chin Thup People Choice Award zong kha khi ka khin va tuah usih kan ti va Aizawl ah Aizawl ah pei kan ram mi ralzam mi can tam cu Aizawl ah kan va tuah la. Ralzam pawl le khi kan doctor pawl vialte thaba mi vialte CNF vialte CD, CDF vialte zong rak ka hrim u puai rak zawh dih u kan ti hna i ka khin December ni hra puai kha kan tuah i Chin to People Choice Award ka phaisa kan tampi an kan hlut thong som nga reng lo kan hmuh kha khan kan va tlung la lai ram bawmhnak a tampi kan va hman award show tuahnak a tampi kan va hman sinain relationship ṭhatnak tampi mu thlaici ṭha kan va tuh i an hong ciamam le vanapa hall cu kan no lio Aizawl kan um lio ahcun a hmai zong ṭhu bal lo mi Aizawl ah vanapa hall bak ah khati khan mu alang lawng i kan hei chawnh tawn mi ah khin a chung te ah kan kanmah Chin Thup family bak nih caan hmang in Bawipa nih khin thluachuah a kan pekmi ka hmuh tikah vanapa hall chung ka luh bak ah khan ka ṭap ka ngaih hi chia tuk hi oh Bawipa sinah kai lawmh tuk lawmhnak mitthli a luang kha tikah bawi vialte an hong Laimi zong an hong khi pang pasarih thok ding kan timi kha panga le cheu ah ṭhutnak han khat ti zat ceu bak han lawi ṭhutnak ting loin bawi pawl tete zong mu a suro minthang deuh zong a lawimi kha an tam tuk Mizoram minthang pawl a lawimi an tam tonak ting lo a lawimi an tam tuk la ka van chim duhmi cu a lutmi vialte khan i nuam tuk kha Chin thupi ai hmangmi vialte Mizo he Lai he a suro vialte minthang pawl ṭha tein i komhnak le i dawtnak caan ṭha kan va siampiak hna pinah Mizo pawl thinlung chung zongah khin ah Laimi hi tluk in dah i thluachuah an hmuh ti kha kha show khan tampi khi an van hmuh ve cun ralzam kan nau le pawl vialte le ramtang ah thadi zangba mi vialte kan doctor kan nurse pawl le kan CNF ralkap pawl hna nih zan khat te an thilrit an an i ṭhumhmi hrimhrim kha zeihmanh nih cawk khawh lomi si ti hi fiang tein kan va hmuh tampi khi ka a ummi nih tehten khan a ṭhami thlaici kan va tuh. Cuticun Chin Ṭhup ca van dih le ah Chin Ṭhup theih pengnak ding ah zeithla kan tuah la tiah Chinlung chuak kha December ni 20 ah khan keimah bak nih hin a min te hi Chinlung chuak artist ti ṭha cem ko la ti khin ka thim i Thongbawi nupi le keimah le CZ le ti khan kan vei Rosie cu CNF camp ah a kal lio si kan rak sak le ti khan kei kha ka buai tuk le dang kal tak hna lan mah pathum nih khan an van tawlrel i tu tiang Chinlung chuak artist pawl zong We Are the Wall mu an van sak thawng in Kawlram thei bal lomi nih tampi nih an van theih le khi zeitluk in thla Bawipa nih thluachuah a pek. Mizoram anmah cu harnak an tong lo, harnak tuarmi an miphun hawi Chinlung chuak caah an hlasak thiam hna kan van hman khawh hna le zeitluk in thla vawlei cung pumpi theih in hla in kan hawi le simi kan unau simi Mizoram nih an van kan bawmh i hi tluk hin hi hla hin zeitluk in thla hma kal Dr. Sasa ai lawm tuk. Cun kan tamra kan tamra pa NUG tamra pa zong ai lawm tuk le khi roca te hna zong kha an kan kuat i nai ah an vuanci pawl he zong kan i tong le lawmhnak lawng te he an chim. Kanmah tluk bakin nan biapi hla in hi tluk in ral nan kan dohpi mi hi kan i lawm tuk an ti le lawng lo lawmhnak bia hin chim. A ṭhami thlaici tu zeitluk in thla ṭhat timi te kha si ka van langhter duhnak i kanmah chung i kan tonmi te zong kan nan hmaika ah tehte si ka van khan duhmi si. Tu lio kan ram buai ah hin nangmah na cawl lo cun a si kho lo. Hi Mizoram hmanh nih pei anmah ram si lomi hmanh nih pei he tiah fundraising an kan kawl piak cu. Cun atu le han Mizoram um hlah selaw Chinlung chuak pawl ma ai tu Manipur zong siseh Manipur hna an tuar ning fak tuk i Manipur i nu pawl hi an ralṭha tuk cu nu hrimhrim hi mu kan ralṭhat ve ding si miphun le ram ca zong ah hin nu pawl an tuah to ning hna kha van zoh ve hmanh u a fak tuk kan nu hawi nih an tuarmi angki lo hni lo in ti bak khan an tuahmi hna nan hmuh cio ko si te kha zong kha Chinlung chuak ho nih kan tuarmi si tuarpi cio hna u sih thlacam piak hna u sih a ṭhami kan nunnak kan tuahsernak kan thlaici tu hna u sih a tuah Mizoram Pathian nih thluachuah a pekmi a ṭhami Pathian rian thlaici tuhmi ram cu a kan pom hlawmtu an cang dih hika tete hon ah hin lawmhnak bia chim hna u sih kan neihchiah chawva kan si khawh tawk in pe hna u sih nai Chinlung chuak a hongmi zong kha e kan kalnak kip ah hin e nan rak kan dawt le kan i lawm tuk an ti le fangkua fanghra 20 30 te an pek mi hna dawtnak tampi he an tlung le an i nuam tuk an tlun hnu ah Lai miphun khi ka ummi daw lo in an um kho lo hrimhrim. Dawtnak cu dawtnak in cham ve ding mu a kan daw lo tu zong dawtnak hi kan zohkhenh hna ahcun an kan dawt te ko la. Dawtnak in a ṭhami thlaici tu hna usih, hmur laka in a ṭhami thlaici tu hna usih. Tunai hmur laka kong a van chim bantuk khan ka van peh ta la kha zawn te kha. Kan hawi nu pakhat hi a fanu hi a sik paoh ahhin mi dawh lo nu, mi santlai lo nu, mi fel lo nu, lakfa pawi tlak ti le lakfa kum 33 le cheu si a pawi bak ko. Nu le nih hika chung i chuakmi hi kan zun tuk dawkaw fale nih hin pa le zong nih an fale caah hmurka chia an chim i an hmurka chia kha fale nih hrimhrim nih kan zun. Kanmah lila nih hiti a chiami kan va chimmi khi thlitu ah chungah hin a va um le ai hel peng ti sek kan chimmi hi vawlei dongh tiang ha dih lo a hong kir ṭhan nangmah sin lila a kir ṭhan kho mi si. Cucaah cun a ṭhami chim hna usih. Mi cung i biachia kan chimmi hna khi a fak tuk kanmah ca lila hin a fak tuk. Keimah lila zong kanmah chung lila zong a khi zeihmanh ai sain lomi a kan do ṭial mal mi an um ve. An tonmi kan zoh tikah hin an zunmi kan zoh tikah hin a fak tuk dawkaw. A ṭhami chim ko hna usih zei chim awk kan theih lo ahcun mu mi kanmah he ai sain lomi va huat top an va chimmi duh lo ruang heh ti va ṭaih top kha bantuk lungput te hna kha a ṭha lo tukmi thlaici kan tuhmi si kan zun lila te lai. A cheu cu thihnak tiang hmanh na zunmi an um maw? A cheu cu an nun chungah nun sivang in a zunmi an um. Cucaah cun kan nun chung caan tawi te hin hika i a chuakmi hi a ṭhami siseh, hika i a ruahmi hi a ṭhami siseh, nu le va dawtnak kong zongah hmurka lawng i na dawt sual ahcun na poi la. Hmurka dawt zong ṭha, thinlung dihlak in chungkhar i dawt ding, nupi pasal kan thinlung dihlak in i daw hna usih. A nuammi innchungkhur khar dirh hna usih, a ṭhami thlaici tuh hna usih timi te kha tehte khan pah in ka van chim i a dang pakhat te donghnak ah ka van tel duhmi cu MCRC nubu Mothers of Chin Relief Committee nubu zong nih hin biatak ten hmun ka kip ummi nubu pawl hi ralzam pawl kan bawmh ve hna. Har zualmi kan bawmh hna. Nan chung le maw nan khuami maw har taktak men um ahcun thawng van kan than u. Cu lakah cun zeithla kan tuah tiah cun Bible ngakchia Bible kan post hna le Lautu peng zong ah khan 3700 uk 3700 an phawt hna. Kha khan Lautu hi an tho hnga maw ka ti a thomi nan tlawm te. La kanmah MCRC nubu bak nih 60,000 hrawng dih in he online i fan kan kawl tawn khin an theih ko la. Chat tete he pumpak he an kan hlut le cute cun kan phone le Lautu peng ah thong uk 3700 kan hnulei kha an va phurh hna. Khat tete kha mit dang hmun dang ka dang a ting rih lomi an um ve. Bible ngakchia Bible ca mu cucu uk khat ah fang thum te lawng a chia i uk 100 na hlut duh ahcun 300 sila le Khrihfabu min zong in zaangfahnak in atu a ting rih lomi peng le tlang an tampi le cucaah cun pumpak zong in Khrihfabu nubu zong in zaangfahnak tein nan thinlung ah rak kan chia ve u ti kha MCRC nubu min zong in zaangfah kan in nawl hna. Kha ngakchia Bible kha a ṭha ngai cu David Van Bik a rak ṭialmi kha update an tuah le khe hmanthlak he ve an ti te kei zong kha cauk te kha ka van phur lo le si ka rel tawn. I Bible cauk a cawk awk har tuk i kan ram ah CDF zong nih CNF zong nih khan Kha Bible te kha ral an tuknak ah khin an vai phurh. Kan hnulei i a thimi kan fapa le CDF pahnih pahnih hna cu kha nubu MCRC nih free te kan phawtmi ngakchia Bible te kha an backpack ah an hmuh i cute cun backpack chung te thil an van chuah men van langhter te kan hmuh tikah a lawmh zong kan kan i lawm kan ngeih zong chia Laihorh Laihorh a karhnak ding zong si Pathian bia a karhnak ding zong si caah Pathian rianṭuan a si ve. Ral kan tuk tikah meithal lawng tuk awk ṭha lo. Zawtnak lei zong kan thlop hna hau. Nai ah HIV caah le TB va zawmi pawl caah tiin thinlung chuak an honmi kha thong 30 Mizoram lei caah thong 24 cun IDP le ralzam caah thong 30 dollar thong 30 atu hi CHO Chin Health Organization Aizawl ummi caah kan va hlut te la kha vialte zong kha a cheu Chiang Mai lei in kan ṭang la a cheu Bible Pathian bia he an kal ṭi lo ahcun ral zong kan tei kho la lo cu teh Pathian bia thlaici kan tuh hna si thlaici nan tuh si cu caah cun nihin ni ah ka van chim duhmi cu kan si khawhnak zawn tein Bawipa nih hman a kan duh cio ko. A niam bik mi dirhmun in piang hi ka hin Kansas City bak ah mu Bawipa nih an cawisan hi tuchun i rawl kan eimi kha thawt ning a tam ning kha kan ei lio khan kei ka mitthlam mi cuang mi cu ramlak i ummi kan fanau le ei awk nei lo din awk nei lo buh he lawng cite he lawng an eimi hmuh te kan dong ngaihchiat tuk cu vuichip tlang ka va kal thlan tlang a langhnak ding ka va zoh cu lio cun vuichip tlang a duty mi pawl buh cun rak chuan cang tihang ten rak so zei thlen an i mei la kan nei lo cite he kan ei la ti si ko ka ngaih chia tu cite zong kan dong cang an til kan kan hei phurh mi hna kha kan chiah ta hna facang cite tikir nu bu pawl nih chuncaw ca an ka rawnh mi meh thaw thaw kha e kha meh thaw thaw kai phurh mi um ka ti le motor cungah ka va lak le ka van kan van pek hna cu cucut ei khin an fun le cucut ei a vei mi kan ṭem mi zong kha an phoih manh lo a thlek bak in an thlek an i nuamh tuk ne an an rawl ka lak ṭhat ning hi mu tu bantuk nang le kei ei thaw thaw kan ei lio kan nun lio ah ei cawk lo hni le puan kan neih lio ah khika kan nau le pawl fenh ei awk nei lo kedan ṭha hmanh nei lo ral an do le vitamin tlamtling lo te he nifatin an rawl ei mi zoh ahcun ngaih hi chia tuk ei thaw thaw ka ei tik ka bu ei mi hna hei hlei ka hei hlot mi ka hmuh tik kan ka ui tuk tawn cu ka lei zong ah kan ei ve hau ko kan ei ve hau sinan a hlei hluat khin kan miphun ca hi a hlei hluat hi cu pe ve hna usih timi te khi ruahnak te he a ṭhami thlaici tu hna usih ti te kha ka van in forhfial duh pa hna. Nan ngupa rua ka te khan dihlak dir ta hna usih exercise kha kan van tuah ta la mu. Se exercise kha kan van tuah hna la ti. Kha ma ma lit nan uar ko lo ma. Se khi ka lei khi kan hoih hna la mu kha kan nan i ma lit hna la kha i ta lei khi hoih u nan hnulei pawl kha van ma lit hna u kha. Ah. Tha bak ko khi kha. Ah. Okay, kha khat lei hoi cang hna usih. Ah. Ha. Nuam ko lo ma? Ah. Ha, siseh kha kan dir rih hna la mu. Kha susi tuahmi nan um ma? A dir peng i rian ṭuanmi nan kut thlir ni ko. Ah, okay. Dir peng ah khan hiti te hin mu. Ah, step tein nan ke khat hin ti kan ke ti hin kan ti hna la mu. Inn um sawh zong ah khin TV zoh zong khin ṭhut bu zoh lo khin dir hmun te khin zoh pah ula zatlan ṭha ṭhan hai ti ke ke cawlcang pah tuah ah khan ngandamnak si mu. Pathian nih a kan pekmi pumsa hi dam tein chiah hau. Taksa lei in kan dam la, thlarau lei in kan dam la. Tuzan caan ah peknak lei keimah tette khannak zong tuzan caan ah ka van nei ṭhan te lai i si peknak lei zong in ngandamnak hmuh khawh si. Bawipa nih kan thlaici tuhmi cungin thluachuah kan pek. A ṭhami thlaici kan tuh hna lai, exercise kan lak piak hna lai. Kha kan hngawng kan rimerh ṭhan hna la mu. Van lei hoi hna usih. Ah, lai ah kun usih. A lai ah kehlei nan pum her hlah u, pum her lo ding. Ah, a lai ah vorhlei. Khati khan kan van tuah hna la mu. Mah chim lo in kha van tuah u kha. One, two, three, four, five, six, seven, eight, 10 tiang kha se kha kha ṭhut sawh zeihmanh ruah ha lo zong Bawipa duhmi si lo mu. Tuaktan thluak hi thluak hi exercise tuah piak hau cu cawnmi nei hau. Thluak thil na ruah lo tuk zatlan na zoh sawh peng na ṭhut ko ah khan cun na thluak kha ṭhain thai la. Ṭhain timi cu exercise neih lo caah khan na thluak kha a ṭhetmet la lo mu. Cucaah cun cawnmi neih hau, tuaktanmi neih pah hau. Nan thilrit tuk kha cu thluak depression ngah ding tiang khan tuak lo ding. Maw Mirang ca te hna hi cawn pah lengmang ni khat uat khat nai chap ahcun khi na kum kum 40 nga hrawng na si ahcun tampi na ṭuṭet ko la. Cucaah cun hika chung hin Bible ca zong rel ding, tuak ding, Bawipa nih zeithla duh timi kha tuaktan hi thluak ngandamnak zong si, thluak ṭhatnak zong si timi te kha ka van chim duh, Bawipa duhmi zong si. Siahcun kan dihlak kan ṭhu hna lai i speaker kan van sawmnak caan si rih lai. Hei, ṭha kha minute 30 hrawng tangmi te kha si caan kan van hmang tuah lai maw? Hmm. Tuzan kong kha ka van chim rih lai. Chungkhar tling tein pumh ding kan ti. Tuzan hi mah duh ahcun a hmai ah hin ke chuah viar ding si nain nan i tlum la lo le mah le line cio tuah khan mah chungkhar cio mah duh paoh ṭhu lan tuzan kha cu mah le mihta suh cio nan i tlar hna la maw? Cun thawngṭha kan chim hnu i thla kan cam tikah kutsih bu tein nan chungkhar i biachia kha nan rak chimmi vialte kha khoika hmanh ah ai ṭhial lo. Nanmah chungkhar caah khan a tang peng rih. Kha vialte kha Thiang Thlarau mei in khanghnak le kan hmurka i dawh lomi vialte kha teinak ah caan kan hmang hna lai timi te kha ka van chim ta duhmi si. Kha siah cun a tangmi caan te ka duhmi paoh ka van tuah ko la maw? Kha zoh ding kan piah rih hna la maw? Kha nannih pahniang chuak ta u. Chairman le si ka farnu. Nute nang van kan bawm ve. Nannih cungah va kai u ka khin. Maih pakhat i tlaih u. Ka khin maih i tlaih ve nang satang ah um. Maih pakhat kha i bawm khawh si nannih kha caka deuh hin dir u hi. Kha hell tlak ṭih a nunnak kong tawite kan piah ta hna la maw? Kha kan hal hna lai. Lazaruh Abraham ṭang chung a phan i mirum pa mithi khua i hell ram a phan a ti. A dang a car a kang hluahmah le Lazaruh kha bawmh a hal i ti a hal. Ti a halmi kha thawl khat maw a hal maw, hrai khat in rak ka chan seh ti dah. Zeizat dah a hal? Dor khat te. Kha Bible um lomi bak hi khoika dak nam va lak i maw? Dor khat ti Bible ai ṭial bak lo cu. Ha dor khat na ti ve ma? Yes, kha dor khat si le si lo kan piah ta hna la maw? Bible ning ten Luka 16 32 hrawng a van ṭialmi te cu ka zul u. Ka pa Abraham, Lazaruh kha fial law a kut dongpar te kha ti ah hnim seh law ka lei daihnak ah rak ka thlerh seh. Kha zoh law Mirang holh ah fiang la kutdong par timi kutdong dong khat one finger long SI tel lo maw? Cucun cu kutdong cu a dihlak in hnim a siang lo, a par tip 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 of his finger a ti le maw? Kha ka van hnim cang i a par te ka hnim maw? Cu hlei ah hi Abraham ṭang le hell ram ca i hlat tuk hoi le a hnim hnu a hong zuang la le kha na ka ang van khi zoh khi kha dor khat um ma um lo dor khat na ti ve na ka ang ve dor khat um ma a cin sawhsawh mi te hi thi ding in a hal e A mak ning hi maw? Cucaah khamhnak thawngṭha hi a biapit tuk zia te kha ka van chim ta duh ko rih. Hi Baibal um huaha lomi khi dorkhat si rua ti bantuk khin chim tawn hlah u. Baibal va bi u law one drop ti um maw aw? Kherh van ka thlerh seh ti ruangah kherh cu dor si ṭheo la tiah nan ruah cu. Evi zong nih Baibal a merh kha maw? Merh tawn hlah u timi te ka van chim duh. Kha biahalnak pahnihnak Bawi Jesuh vawlei cung um lio ah mirum pa hell ah a tla. Jesuh vawlei cung a nun lio ah hell ah a tla va si kaw nihin tiang ah kum zeizat dah tlak cang? Jesuh vawlei cung a nun lio kha kum 30 le kum thum vawlei a leng kha maw kha lio ah hell ah a tla. Atu tiang ah kum zeizat dah tlak cang? Kha nan theih fian dingah Jesuh a chuah bak ah AD 1 ti an rel. Tu kum zat dah si cang? 2023 si kaw Jesuh kum 20 ah maw kum 30 ah maw si lai caah about 2000 kan ti la maw? Mirum pa kum thong hnih hell ah he au cuahmah kum thong hnih a rau cang kan chim hna la. Mirum pa kum thong hnih hell tlakmi kha ai thok ka te lawnglawng a si rih ee. Tower ah khi a tang rih. Cucaah khamhnak thawngṭha zei rel lo um hlah u. Nizan kan cawn hmasa bik kha khamhnak thawngṭha kan chimh hna. Tuchun cu khamh ciami pennak thawngṭha hi zong hi cawh hlah u mu. Ziaza ruangah khamh si lo kha nizan ah kan lim dih. Khamh ciami kan si caah a nawl ngai si lo, kan ngandam seh, i lawm seh, chungkhar nuam seh timi tu kha kan chim. Kha atu ka piah dingmi hna hi ka khin a nu le pa kan ka fanu hi kan ka canter lai i kha hell tla bantuk ah kan canter ta la maw? Theithiam ma? Hell a fah ning kong khi nang nih na van piah lai i annih cu van an kai diam ai. Hringtu na nu le na pa an si la maw? Kha hell tlak a fahnak kong van piah, van ṭap, van ai. Maih kha i tlaih. Awe na ṭap la. Fak tuk. A fak tuk ka tak a lin tuk. A mei a kang a fak tuk. Oh, ti deuh khan he nai muai la nai vei la cu. Ha ṭap cuahmah te ko. Cu lio ah hi cu example si maw? Hi tlak lio ah hi Lazaruh le mirum pa nih hmuh bantuk khan a nu le pa hmuh hna le van ah a hmuh hna ai ti khi nan lungpiang ding ka van chim zia. Hell tlak lonak dingah zeitluk in thla nan neih ti kha thei u ti ka duh caah si. Kha hmuh hna te ko. Kha maih kha tlaih. Na aw hrangpi si la maw thangpi. Kan nu le ka pa man te. Kan nu le ka pa. Kan hua tuk hna. Kan huat tu hna. Nanmah ruangah. Nanmah ruangah. Hell mei chungah ka tla. Hell mei chungah ka tla. I hate you. I hate you. Teih mung re. Ayamon he. Kan hua tuk hna. Kan huat tu hna. Kha. Hika cun ngaihthiam um ti lo, dawtnak um ti lo, ti bak Khan Hau he hmanh i rem zong si ti lo maw? Kha a nu nih maih kha van i tlaih ve. Ka fa van the. Kanmah ruangah hell na tlak ṭung lo. Nanmah ruangah si ko van ti rih. Nanmah ruangah si ko. Hei sawh chih hna. Sawh chih ah nanmah ruangah si. Ka pa na ka neng tuk. Ka pa na ka neng tuk. Ka pa na ka neng tuk. Ka nu zong kan hua tuk. Ka nu zong kan hua tuk. Kha a pa nih nute ka dawt van te. Nute ka dawt. Kanmah ruangah. Kanmah ruangah. Hell na tla lo. Hell na tla lo. Ka tla ko van te. Ka tla ko. Kha a pa nih van peh rih. Kha kan Khrihfabu ah. Kan Khrihfabu ah. Crusade kan tuah lai kan ti i. Crusade kan tuah lai kan ti i. Pumh ve dingah kan in sawm nain. Pumh ve hna kan in sawm nain. Kai manh lo na kan ti. Kai manh lo na ra ti. Na huam lo. Ka huam lo. Cucah pei. Cucah pei. Khamhnak thawngṭha. Khamhnak thawngṭha. Na thei lo i. Na thei lo i. Hell na tlak ko cu. Hell na tlak ko cu. Ka pa dai ko van te. Ka pa dai ko. Kha van peh rih nangmah nih. Crusade i. Crusade i. Thawngṭha ngaih dingah. Thawngṭha ngai dingah. Ka huam lo lio ah khan. Ka huam lo lio ah khan. Palik nan ka tlaihter i. Palik nan ka tlaihter i. Ka duh lo bu zongah. Ka duh lo bu zongah. Biakinn ah. Biakinn ah. Rak ka chia ve u law. Rak ka chia ve u law. Jesuh thisen. Jesuh thisen. Keimah ca si ka theih lai. Keimah ca si ka theih lai. Vailam thihnak. Vailam thihnak. Ka sual leiba cham ti ka theih lai. Ka sual leiba cham ti ka theih lai. Ka zum la le. Ka zum lai le. Van ka kai ve hnga cu. Van ka kai ve hnga cu. Kan hua tuk hna. Kan huat tu hna. Kha nan van tlai kho maw? Chung le hnek a hauh ning an huam lo zongah hnek hau cu. Atu cu ka tlai lo hri hnan ka ṭem lo pei ka duh lo zongah nan ka toh ve la le ka pa Sailo pa chimmi ka ngaih la ka theih ve la le kai thlen ve ko la cu. Kha zumhnak cu theihnak in pei rat ko cu. Hell tlak hnu tu an fiang tuk le e zeihmanh ṭhahnem ti lo. Kha anu nute ka dawt man te nute ka dawt. Nute ka dawt. Kan ngaithiam ko ne. Ngaithiam ko ne. Kan rak in hnek lomi kha. Kan rak in hnek komi kha. Na nu ka palh tuk ee. Na nu ka palh tuk ee. Na pa zong a palh tuk ee. Na pa zong a palh tuk ee. Kut bengh piak ta hna usih. Khah za ko. Cucaah Pathian bia a tlaknak thlaici vorhnak ah nan thinlung phur lengmang u. Kalpi u nan i chir bak la lo. Kum 15 cung an si hnu tu cun na sawm kho ti hoi hna la lo. Cuticun a kal. Duh cang hnu ah cun mi a suai tuk cu Pathian bia cu. Duh lo lio ah cun zeihmanh ah rel lo khi a si peng hoi ko. Cucaah hika zawn te hi khamhnak kong tu cu kan chim cang ca kan chim ti lai lo i si vei ah thisen nih kha Jesuh thisen nih zeidah an tuahpiak hna? Pathian thin damter i ka he tlaknak sual thisen a ṭawl cang. Vailam cung thihnak nih zeidah an tuahpiak hna? Kan sual leiba cham dih cang. Cham ding na nei ti maw? Nei hlah. Theih le zumh. An theih lo caah ka mi hna an rawk dih ee. A poi tuk, a poi tuk. Cucaah hi theihnak ca dingah hi hnu crusade tuah ṭhan tik cu biatak tein thawngṭha rak ngai tiah si ka van in nawl hna. Kha ka naupa nang dir ve. Donghnak ah hi khoi ka lei khin kha farnu nang van kan bawm ve he. Mic pakhat veve tlaih u. Kan pakhat um. Kha tu cu hmurka kong kha si an cawng la maw? Tahchunhnak ah nu van hei si la. Nuva taktak cu nan si lo te ko. Nan nu si lo ee ṭha. Taktak nakin taktak lo kha ka duh deuh le maw? Tu cu drama nan piahmi si la maw? Kha nan nan nu nan nu si lai te na hei kawh la. Na kawh hnu ah khan coffee hrai khat in na ka tuahpiak la tiah na fial la maw? Thei ko lo maw? Coffee tuah na fial la. Kha van fial tuah, kan ngai la. Kan nu coffee hrai khat te kan tuah piak tuah. Tan suai bak si ko. A mik bak in dawh ti cu. Ai kha tan suai bin la den dawh na lawh cang hi. Na aw hrang tuk kha kan cawng mu. Kan nu a ti lio khan na bia zong thei lo. A theih lo bu khan na holh thluahmah. Si ko lo ma a busy tuk ve cu nih cu rawl chum pah thil su pah cu aw. Kha zei paoh sia nan pa hi vei ah diaper rak ka thlen piak ta kai manh lo tuk le ti kha van fial ve ta kan ngai la. One, two, three, van ko hmasa. Diaper thlen fial ding. Diaper aw nau nau zun ek khi. Oh. Oh, khi. Na thiam mi holh hmang kho poi la lo. Kan man lo. Ka fale diaper thlen. Ko hmasa na kawh mi te ngaih kan duh. One. Na kawh lo ahcun a ngai lo cu khin dawh kal cu aw. Na holh thluahmah ahcun nangmah lawng holh seh van ko hmasa. One. Kan kan pa. Hoi. Ha, van fial ko. Hawi ti cang a ngeih cang su kha van fial. Zei hme cu nai har. Oh yeah. Kai manh lo tuk le nau diaper rak ka thlen piak ta van ti. Ka pa, ka man lo. Ka pa. Nuva nih sitin na lak i ka pa ti hoi cu. Ka pa tiah khan cun ka pan tiah khan cun kan vuak la van ti. Kan vuak lai. Oh, an auh hram cu kha. Na bia ning tein ra ko la kha. Ha, ko rih. Van ko hmasa. Ka pa. Kan man kan man lo khi ka fale dan pai ka thlen hin. O elo kan thlen pia lai o kan nu. Kha van ngai ka van remh piak hna la maw? Pakhatnak ah an palhmi cu vei ah kan pa, kan nu timi kha an palh. Kha can ah khan ka dawt tiah nan i ko cang la. Nang zong nih ka dawt na ti la maw? Kha pakhatnak ka dawt van ti tuah. Ka dawt. Kha kha kawh cang cu kha na leh ning ding cu hawi zeidah ka dawt na ti ve lai. Ha van ko ṭhan rih one two three. Ka dawt. Ah, na aw hrang tuk. Ka dawt ti rau rau cu. Aw nem deuh nai chuah la cu. Kha tu final van ko rih. Ka dawt dawt. Hawi zeidah ka dawt man ti cang. Ai Hi bak khi dawh nan si cu hi. Ka dawt tinak in dawh chun nitlak rian ṭuan hmanh nan tu deuh cu. A chuak duh bak lo hi. Zei nih dan dawt hna. Kha hawi zeidah ka dawt van te. Oi zeidah ka dawt. Ha rian van fial cang na fial mi te kha. Aw kan nu ka dawt. Lak te ka phiau pia tuah. Kha ka man mak la. Coffee rak ka so piak tuah ti hi a mik a si. A mik pawl khin mi chawnh lo ding maw? Zaangfahnak tein coffee hrai khat tein na ka tuah piak kho hnga maw tiah request khin ra la maw? Ai dang te ko. Ai lo nan ai dang cu hi kha onem ten van ti rih. Ka dawt zaangfahnak tein coffee rak so pia tuah. A mik si hoi e. Coffee ka so piak tuah ti cu. Na so lo le kan velh la ti khi dawh si cu. Coffee na ka tuah piak kho hnga maw? Ti si la maw? Ha final si cang. Ha tu cu ong cang la he one two three. Ka dawt zangfah tein coffee hrai khat rak kan tuah piak tuah. Aming Tha order bak in a fial cha khan an nu nih tihin leh ve la kut na nei ve lo maw van ti. Kun na nei ve lo maw? Nangmah tein i tuah ko ca. Nangmah tein tuat ko. Ha. Rak ka tuah piak tiah order a pek caah an nu a lungfak ve le khatin ning te khan a leh ve maw? Cucaah ka cungah tuah hna seh ti na duh ning bantuk nangmah nih va tuah hmasa tiah ti. Zaangfahnak ten coffee na ka tuah piak kho hnga maw tiah request si la maw? Tuah piak tuah ti si lo. Ai dang te ko. Ha ready final. Ha one two three van ko. Kan nu zangfahnak. Hey, kan nu si lo. Man ko ri ai palh hoi hi. Ha one one two three. Ka do. Mai kha nai deuh ta. Natin. Van ko ta ri an thei lo. Ka do. Zangfah natin coffee hrai khat na ka tuah piak kho hnga maw? Ong sang. Ha cami puai ong mu. Ha zeitindah vei in na leh lai? An fial mi kha zeitindah na leh lai? Aw nem tein an request cang maw? Oh, ka dawt. Coffee kan tuah piak ko lai mu man te. Ka daw coffee kan tuah piak ko hnga maw? Hello. Kan tuah piak ko lai. Tuah piak ko hnga maw ti hoi ai. Tuah piak ko hlah van ti cang. Tuah piak ko hlah. Kan tuah piak ko lai. Aya. Coffee tuah ruang an i si cang cu kha. Kha diaper thlen ka van fial ve tuah. Kha van ko. Diaper ka thlen piak tuah timi te kha. Kha van ko. Ka dawt. Ka tuat kho ti lai lo. Diaper ka Ka dawt na ti ah khan thil dang a tuah le na bia thei lo cu. Cucaah hawi zeidah ka dawt a ti hnu ah na chim te la maw? Kha ka dawt van te. Ka dawt. Ka dawt. Hoi. Kha diaper. Diaper ka thlet ah khi. Hello ka dawt kan thlen piak lai aw. Oh, kha zei paoh si ne khoi sim nuva dirhmun ah kan van canter hna le te si kha rian fial lei kha cu kha vial khan si rih sela maw fial zong ah khin ṭawng pan te khai dang cu a ming khai dang maw nai manh lo tuk na ne zaangfah te nangmah coffee tuah mi te kha thaw tuk le na van ka tuah piak kho hnga maw ti kha ai dawh kha kan lakah bia dawh dawh kha nan ṭheh la maw i chungkhar ah kan hman ding si la cu kha tu cu van i naih deuh u nuva kong hmaitonh ni zoh u ka dawt man te Ka dawt. Nangmah bantuk Nangmah bantuk nupi ṭha mi ṭha ai dawhmi ai dawhmi min tammi bantuk mi tammi bantuk Bawipa na ka pek caah ka nei caah kai lawm tuk kai lawm tuk kan dawt tuk ka dawt tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Amen ti amen. Kha ka dawt van ti ve. Ka dawt. Hawi. Hawi ka dawt. Hawi zeidah ka dawt? Hawi zeidah ka dawt? Nangmah bantuk. Nangmah bantuk. Pasal ṭha. Pasal ṭha. A mi ṭap bah cia na lomi. Min tak pa cia. Min ta si cu khakha na thangṭhat la cu. Kala min ta a lomi. Kala min ta a lomi. A fimmi. A fimmi. Ai dawhmi. Ai dawhmi. Nu farua la kan dawtu. Nu farua ka dawt. Pasal ṭha. Pasal ṭha. Bawipa nih a kan pek caah. Bawipa na ka pek caah. Kai lawm tuk. Ka lawm tuk. Bawipa nih. Bawipa nih. Thluachuah tampi. Thluachuah tampi. In pe ko seh. In pe ko seh. Dih hlan ah na amen hoi ah. Na fawl lengmang ko tu. Khoi mai ka pe. Ta thluachuah ni pe cang te ko. Thluachuah pek hnu ah kha an nupi lam pasal nih kan ngaithiam ko mu drama an piah chuah ko hi kha i kup u nu va kuh te ni kup u. Kha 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 te khan kal hoi hlah na palh. A ban te khan hruai la tonak tiang va thlah. Oh. Hey, ṭha tuk ne, ṭha tuk ne. Kha zei paoh siah kan caan zong ti khan si pathum le cheu ah kan van phak ko caah za ngai ko. Si caan kan neih te le si kha bantuk kha si thaizan ti bantuk ah maw si tuah khawh hna kan i zuam nolh te lai maw? Mi tampi nu le va taktak hi kan i chimh kan i ruah pah lengmang. Ka dawt ti van i kawh hi kan i harh bak. Zeicah Satan pennak belhcin a rak kan hrawh tuk cang tikah a chuak duh lo. Nan kha a van chuakmi te kha ngun bawm chung i sui thei tlai tluk in a man a tam a ti ve. Cucaah rawl ei lio zongah ka pawngmi ka chimh hna. Australia kum 60 reng lo le kum 50 nuva ka dawt ti an nu nih van kawh i mipi hmai si ko. Nangmah bantuk pasal Bawipa na ka zaangfah caah kai lawm tuk. Kan dawt tuk Bawipa nih thluachuah in pe ko seh ti an van i kup le an pa cu lungtak tein a fil. A ṭap, a ṭap, a ṭap le an i kuhnak a dih hnu ah bia ka chim ta lai. Tu ah ka kum kum 60 reng lo si cang. Kan i ṭhitumnak zong kum 30 le kum nga kan rau cang le tuzan te lawng ah ka dawt timi bia ka theih le kai lawm tuk ee. Cu tluk i i lawmh ding cu dawh kan chim duh lo cu. A man zong pek hau bak lo firi bak i chim thluahmah ding. Hi kong hi a chim taktak mi paoh nih an i miak ko. Chim huaha lo capo aw sawn la mi paoh cu ai daw nan lo nain a rocar deuh ko nan i dawtnak khi. Mizo nih cun a hul lutuk an ti le ti a hul tuk mi ah khan a cang lengmang. Kha zei paoh si ne tuchun kan cawnmi buhci belhci hmurka theitlai hmurka cu kan hman tam cem mi si ca dawhawh tuchun ah focus deuh kan van in cawnpiak mi hna si le maw Hi practical te tuah i na fate zong nu te ka dawt na ti ahcun e ka pa kan dawt tuk ti a ra ve ko lai. Misual nu na ti ahcun misual pa ai lo peng ko. Cucaah nangmah nih thawk phot ko. Bible a kan fialmi si. E kan nih nupa zong kan ningzak bal lo khi thluachuah kan i pe kan i kup le tete khin si thluachuah kan i pek lengmang tikah kan thinlung kan thlarau a no ai lawm chin lengmang. Atuan ka thinlung ka thlarau ai lawmh tikah hin ka nun khua zong sau ko la ti ka zumh ko. Keimah nak mino tete nih hin nan ka thih kan te kho men. Zeicah nun rethei tuk in pei caan nan hman hna cu. Cucaah nun duhdim vancung pennak chungkhar nuam kan luh khawh nakhnga ding caah tuchun kan cawnmi bia le hla vialte Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kut beng ta u law.